Masemu kasoro batiro gwichania mayanda nabego mu ichano nigagenda kubwatanse ase kinyoro kya mariba yogotoka se wodi ya magenche imeye bunge yui ya machoge ya barabu magega yo mwanchuobo Magreta nyabaye gusiro mwabo ya chinchira cyo tutukanwa sense ya Saudi motenyo yo mo oetire gwikiraboni ngana boigo korengana no mogako ya serieta undi banyabayo monginoye niga mu manyeti ya sesimi nena mona makongwali gwetera nabadosi bae kulinde bikemo magega yae niga keretwe simi ngomonginoye asireta Margaret nyabayo niga siretie obogima bwaye nabwo muswatyo yo Margaret nyabayo niga tiga magega abana batano rubuti rwasenchera yobo ikerano nasi ikinyiro kia maraba no twatarari tukuria rero asia mateye mohegenda tagoichana na boigo gukumiria ese uyu mwabo unyara ko bogosirio bogima sense ya Saudia egentuno nyira baba otebanga makweli uyu mwabo uyu nigaro yo botutukanwa senge njumuna nigokonyo mwanchu yobo akwanire nga nigo muchando lengo gati yae amo bali bamuligete merimo agante bina bosi ya drill ko bumusara because of this bate betiwe kere bosi ya tiri ko ritu ko libate baneti ya ko mwaka no musara nyari yedire ako report office aga ajita na report ti office rakidi dalili ya corona mukungu bwe bosi ya ogejiu akunya we chanda mono muna na ruete ngaga una gutigire tabana orende na nje na ajite kuri rakini egendo mogara mugo nsabira Nyasaye na ekero egeka kiewike eyemo ya itire magayo musbatyo yukoripotyo mugakoye igoro yo bombo chubwa ringe gati ya bali bamuligete amonere nigo esimi yachete ko mumanyibuna umungino nige iteta so kwengenta egento no nyana boigo gwikira bono bataramanya gose no bwene abolisi nikie bagante na kiyake gesimi ngwa kerwo akegesi ni yako muswati wagete agante na magiyo ko yoro mugo sauria na monero murugiyo nigengendete umugako yu oye no nyina boigo nigatebire nga no nyambara nyora machibwa maikira nukorwa sense yu baraboni go babwate oboena na nigo babwato kwegena bunani go barachikonyoro mubironye gusira na boigo gukora amatanga amayabuna eremira yo mugsi mubere turarwara lakini chia chentingo nyako sauria na tona chochi na bondo china kiba bwa channel babwa na bumu virora nyari kibara bwaterane na baraiban na bumu virora urarwa ase obwamo ya mateyo bono nigo yasokiri kuburia abarai eserikali nonde bwenzo bwato moyo muya wesokia chinga kiechina kobakonya namuno goikera na boigo konyoro mubironya gusira muna enchireyemo yere komoenia asa maskani akina inwe kero muigweta mangana ya igeke nekirere kenene tugasaini kurira asingencho yoyo minto na ari tutamaitinga na ikege kuruense yege ku Saudia ntwe tukunyigunga Saudia kwanza na ni rietiri Saudia ntumaiti kuririka ka kimwari gwanja muigwa mangana ya iga gakimokonyo umwana ominto ndiba areterwo munginoye na baigo na abana baya atigeirwo umwana oyo mokega bwate emyaka 2 utagenda kugura makweli kuruense ntambe ndege kubugorio umubere gaki abaminto kamuranje onde bwasi ole chinsinyo inye chienso igwete ringane gaki tokonye kama ni serikali yetu ya rais wetu Mr. Ruto, tafadhali usaidie mahali yatawezekana. Inkulipota liga tasini kia gatembe kurigasi chinsemo chia maraba chigutoka wodi ya magenche bunge ya machoge bwa burabu ime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Mawe.